Cosa, vamos a empezar a desarmarlo. Empezamos aquí, sale esto, ya. Entonces sacamos el filtro. ¿Qué pasa? Que yo ya lo había desarmado, pero el problema está, el filtro siempre tienes que ver si es que logra pasar la luz. Si es lavando, bacán, ¿no? Está bien, pero si lavando no logra pasar la luz, hay que cambiar el filtro. Hay que cambiar este filtro, ¿no? Luego, ¿por qué lo estoy mostrando el video? Es porque esta cosa de acá me olvidé de ponerle. Así que tengo que volver a desarmarlo para poder colocarlo. Ahora, ¿qué más? Aquí tenemos otro filtro. Ya, ahí está este filtro. Siempre hay que lavar los filtros en tiempos regulares, ¿no? Hay que sacar este tornillo. Ese tornillo es el que agarra el motor también. Hay que sacarlos. Y acá viene un seguro, ¿ya? Es importante esto. Vamos a sacarle su segurito. Entonces hemos presionado acá y sale el botón. Por aquí empezamos y allí sacamos los resortes, los guardamos y acá tenemos destornillador. Hay que destornillarlo con T20. Vamos a destornillarlos estos con T20. Luego de sacar estos tornillos hay que meterle desarmador para poder sacarlo, esto que viene a presión. ¿Ven? Viene todo a presión. Ya voy a mostrarles que hay que sacarlo a presión. Es un tema medio complicado, porque no debieron haberlo fabricado así. Y evidentemente, pues como es algo que fue hecho para ser hecho una sola vez, va a ser un poquito difícil, pero no imposible. Hemos dado acá la vuelta y acá también tiene un segurito, entonces hay que moverlo y de ese modo va a salir, ¿no? Una vez sacado, sale así. Ahí está. Como se observa, aquí van los dos tornillos y falta ahora la parte de acá. Lo mismo, vamos a poner el regulador en off, y vamos a hacer la misma jugada. Hay que tener en cuenta que no debes manosear mucho el regulador cuando está desarmado, porque si se malogra ya no regula ya, ¿no? Y solo por desarmar ocurre eso, ¿no? Así que tengan mucho cuidado. Acá también hay que... Básicamente así nomás es. Y acá también hay que darle la vuelta, y vamos a dar la vuelta. Ya, entonces también lo mismo, hemos hecho así, palanqueando, y sale así. Sale así. Luego aquí tenemos un tornillo, vamos a moverlo. Tenemos un tornillo acá, y acá no, tenemos un tornillo aquí y un tornillo aquí. Vamos a sacar esos tornillos. Ya una vez sacado, simplemente sale así, hacia arriba. Ven ese GB de allí, no se tiene que perder. Acá podemos ver la parte interna. Vamos a sacar, bueno, esto sale así, ya. Luego podemos ver acá los cables. Vamos ahora a sacar el de acá primero. Uno de estos dos hay que sacar primero. Vamos a ver cuál de los dos. Ya, entonces estamos allí. Lo que vamos a hacer es, otra vez, vamos a palanquear acá. Sale acá. Acá también vamos a palanquear.
Y ¿qué más? Vamos a palanquear por aquí debajo. A ver si se ve allí. Vamos a moverlo por acá. No se ve muy bien, ¿no? Pero lo único que hay que hacer es así otra vez. Con el desarmador. Palanquear. Aquí hay un seguro. Aquí hay otro seguro. Está. Y acá también. Observamos acá. Acá también hay que palanquear un poco. Listo. Ahora acá, recién aquí, ya está. Ahí está saliendo. Aquí palanqueamos también. Vamos a mostrar acá. A ver, bajamos. Si mal no me parece, aquí hay un tornillo. Ahí está el tornillo. Se ve, ¿no? Ya. Y luego acá salió así. Ya, aquí va esta esponja, ¿no? Nos sacamos y observamos la parte que va acá. Ahora vamos a sacar el tornillo que está acá. Ahora sí, le damos la vuelta, ¿no? Y vamos a seguir con lo mismo. Empezamos por acá. Recuerden que esto es toda presión y va a quedar huellas, pues. Va a quedar huellas. Acá voy a querer salirse así. Ya, entonces ahora aquí y ya está. Con mucho cuidado con el regulador, ¿no? Está ahí el regulador. Aquí va el tubito, así está. El tubito va así, ¿ya? Sacamos la esponja de acá y tenemos el tornillo que está acá. Le vamos a sacar ese tornillo. Sale esto así y ahora vamos a ver. Bueno, como ven, es importante sacar esos tornillos, si no, no va a salir nada, pues. Aquí tenemos dos tornillos que son los últimos. Y ahora sí, saqué los tornillos y ahora sí se levanta todo el cuerpo que tiene que ver con el motor, ¿no? Ahora, acá está la tarjeta, ahí van las conexiones, el tubito. Aquí va conectado esta manguera que va conectada. A ver, vamos a ver. Aquí va conectada esta manguera que va conectado acá, ¿ya? Y eso sensa allí, ¿ya? Llego hasta esta parte. Siempre tienes que colocar en su surco al carrete, en el surco, ¿correcto? Allí está. Aquí yo puedo sacar acá y aquí y allí y acá y va a salir el motor, pero eso a mí ya no me compete. Solamente tienes que fijarte que el motor esté puesto en su sitio y los jebes, ese jebe, aquí hay una espuma que sella, que también esté puesto en su mismo lugar. Nada más. Saben que lo voy a desarmar para que puedan observarlo, ¿bien? Nada, discúlpenme, ya me aburría.
Pero la cosa es que la espuma tiene una posición y el motor tiene una posición, y adentro viene esta espumita de acá que no es fácil que se olviden, y acá llevan unos jebes que es para posicionar al motor. Y nada más, que es lo que acá se hizo cambio de rodajes, y nada más. El motor es eso, nada más con el motor. Básicamente el sacar todo este plástico es lo más difícil, de allí es fácil lo demás, ¿ya? Tener cuidado de no mover mucho el control regulador porque se malogra, y nada más. Ahora, armarlo, ¿no? Es el detalle. Ya ahora lo vamos a armar. Tenemos el cuerpo, el motor, ponemos la base, colocamos el motor y colocamos el... Tiene solamente una posición. Colocamos este portafiltro, ¿no? Esta cosa, que es lo que se nos había olvidado. Ya, para que entre hay que mover esto de acá y allí entra, ¿ven? Luego entra esto allí. Ya. Todavía no le colocamos los tornillos, ¿recuerdan? Los tornillos que estaban acá eran primeros. Vamos a colocarle los tornillos allí. Bueno, y luego dirás, pues no, ¿y cómo era? Esto va primero. Y aquí tiene una posición, ¿no? Esto va a entrar primero acá. Que encaje acá primero. Vamos a hacer que encaje, ¿ya? Allí. Acá. Y luego le atornillamos acá. Aquí. Y acá. Atornillar. Ya, luego de atornillar ahí. Caramba. Ya, luego de atornillar ahí, ahora solo falta la parte de acá. Si recuerdan, la posición en la que estaba era la posición de off, o sea, acá y acá, al centro exactamente. Eso es para no olvidarse, ¿ya? Ya. Luego era esto de acá. Para colocar esto, ponemos allí al centro. Acá. Esto de aquí va acá arriba. Así que tengan cuidado. Esto era primero, entonces esto de acá es primero y luego el otro es último. Así es, nos va a tomar un poquito de tiempo, pero al final tenemos que lograrlo. Ya, ahora, por alguna razón, vamos a encenderlo y ver si está funcionando. Como ven, ahí está. Luego nos vamos al otro lado. Uy, se me olvidó la esponja de acá. Tengo que volver a abrirlo y volver a colocarlo. Ya una vez colocado esto, ya está colocado. Ya le pusimos los tornillos. Ahora, ¿qué más va? Va este de acá. Y esta es su esponja. Ya. Otra vez va colocado por arriba y luego por abajo. Por arriba y luego por abajo. Acá. Aquí. Ahí está. Ya. Luego de esto, ¿qué más era?
este de acá. ¿Me parece? Sí, este era, ¿no? Ya, allí. Y como recuerdan, van 4 tornillos, aquí, acá, acá y acá. Vamos a colocar. Ya, una vez hecho eso, ahora vamos a colocar esto para acá. Hemos colocado los tornillos, todo. Ah, falta. Me equivoqué. Era esto de aquí. Vamos a colocarle esto. Vamos a sacar los tornillos, colocar esto. Ya está, acá está la pieza. Colocamos acá. Hasta donde no hay que colocarlo en un tornillo. Y esto va aquí. Y ahora sí le colocamos los 4 tornillos correspondientes. Bueno, no sé si grabó bien, pero lo colocamos esta pieza de acá. Ya, esa es su posición. Vamos a comprobar si es que está jalando. ¿Veis si está jalando? Ya. Antes hay que hacer esas pruebas de jalar y prender, porque no vaya a ser que no funcione. Ya, entonces luego de colocarlo, ahora vamos a colocar esto, donde va el botón. Va a ser un poquito complicadito, pero sí vamos a poder. Vamos a colocarlo así. Vamos a ver. Sí se puede, chicos. Ya, ahí está. Y le colocamos los 2 tornillos correspondientes que van acá. Le ponemos los resortes y luego insertamos el botón de la misma manera como lo hemos sacado, primero por acá y luego por ahí. ¿Lo ven? Jala el carrete. Ahora le damos la vuelta. Podemos ir colocando su filtro que va acá. Este es el filtro de salida, filtro EPA de salida de aire. Listo. Y acá es donde engancha el filtro EPA. Ya casi estamos listos. Estoy aquí. Vamos a colocar también cuál de los dos va primero. Ya está grabando. ¿Está? Vamos a ver. Lleva uno, lleva otro, está bien. Y ahora lo último es los de acá atrás. Ya vamos a tener que palanquear allí para que encaje. Vamos a palanquear allí para que encaje. Ahí está. Acá. Listo. Ahora le colocamos el filtro detrás. Listo. Le colocamos el filtro de adelante. Es el que va acá. Ya está. Ahí está. Agarró. Y por último el filtro que va aquí. Luego estamos acá, lo encendemos.
así es. Si tienes alguna duda sobre su armado o desarmado, creo que acá ya se ha dicho todo y no quiero saber nada más de este tipo de aspiradoras, que como digo es una manera de diseñar bien complicada, como si no quisieran que se pudiera reparar, pero aquí estamos salvando el planeta reparando electrodomésticos para que muchos de ustedes puedan hacerlo, ¿no? Bueno, te agradecería que me des un like.